chini bubagra ni muitu. Kwlai si thung chini bubagra. Tipra Motha bodolni bwkhaktwi joining panda songchajakha tini Pathsala Krishna Porikanti Tungphili Holodia, ADC Village, Thonbari, 4 nong ward amchaio. Joining pandao Tipra Motha bodolni Krishnapur Block President Mohendra Debbarmani twisong bai o panda khlailaikha. O pandao bono karwibo juda juda achaimani wansukmung nukjakha. Joining pandani bisingtwi juda juda bodolni khung 13 nukhungni khorok 35 voter Tipra Mothani bana romphalaikha. Tei borokno Tipra Mothani bana yapharwi khabai khukbai lamsogwi naharkha Tipra Motha bodolni Krishnapur Block President Mohendra Debbarma. Chini Tipra hani Tiprasa rokno tei bubagrano khulumgo. Bubagrake নমস্কার। আজকে আমরা 29 কৃষ্ণপুর বিধানসভা, হলদিয়া বিসি, সনপাড়া, এখানে আমরা মহারাজের নেতৃত্বে আমরা তিপ্রা মথাকে যোগদান দিছে। বিভিন্ন দল ছেড়ে আমরা তিপ্রা মথাতে জয়েনিং দিছে 13 ফ্যামিলি, 35 ভোটার। একটাই ইস্যু আছে যে তিপ্রা মথাতে আওন, গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড এবং তিপ্রাসাদের যে উন্নতির জন্য, তিপ্রাসাদের আগামী যে ডেভেলপমেন্ট করার জন্য বুবাগ্রার নেতৃত্বে এটা নিয়েই আজকে তারা তিপ্রা মথাতে যোগদান দিছে 4 নং ওয়ার্ড। ধন্যবাদ।